Nagri ka desisyonan, nalipaten ka wenno saan, hinaado anaaramida, abasul jakun mabilang, puso ka man sinaktan, amugjaken ka nagkurang, ngem apay nagpinaybayan, naturet ka ina nagayayaman, manangalilaw ulbut ka anapeklan, na alam ti amin hinakunti nalikodan, manangalilaw ulbut ka anapeklan, awan kan hinakundi naibayan. Nagriga desisyonan, nalipaten kan wen saan, hinaado anaaramida, abasul jakun mabilang, puso ka man sinagtan, amugjaken ka nagkurang, ngem apay nagpinaybayan, naturet ka ina nagayayaman, manangalilaw ulbut ka anapeklan, na alam ti amin hinakunti nalikodan, manangalilaw ulbut ka anapeklan, awan kan hinakundi naibayan, manangalilaw ulbut ka anapeklan, na alam ti amin hinakunti nalikodan, manangalilaw ulbut ka anapeklan, awan kan hinakundi naibayan, awan kan hinakundi naibayan. Sagot ko natin may isang request.
paspasig nga upang Ketawa na tung pagkadagiti Karim Panawen itanem kan ken lagi Panawen neng sukat ket agluni Hawan paset mo puso ken nakem baru nga ayat inlakon sa pulen Lukas bilang agsublikan tu kaniyak di kan awaten awanen panagayat ko di kan kayat makita pa'y kasabidong kan iti napalabas Kumaubiag ko Sagbay anak tatong ka Tiyak kuman pinaalilaw Balikas mo paspasig nga upaw Ketawa na tung palkadagiti Karkarim Panawen itanem kan ken lagi Panawenen sukat ket agluni Hawan paset mo puso ken nakem baru nga ayat inlakon sa pulen Nukas bilang agsublikan tu kaniyak di ka nawaten awanen panagayat ko di kan kayat makita pa'y kasabidong kan iti napalabas Panawen itanem kan ken lagi Panawen neng sugat ket agluni Hawan paset mo puso ken nakem baru nga ayat inakon sa pulen Lukas bilang agsublikan tu kaniyak di kan awaten awanen panagayat ko di kan kayat makita pa'y kasabidong kan iti napalabas iliw ko tapamateg mo kailiw ko dagiti kinalailo kinasayaan mo ken
iliw ko idan ayat ko ayakit ngamine anaglajay taaw da umayak lakuma ken ka sumarong ka tawag ken surat mo di dagkon makaanay amang ep-ep iliw ko kaawan mo dito'y sibay ken ka tijak masar kedan kinaumbi kinasudi daayan amin nga agad mo nanakop mo kailiw ko idan ayat ko aniyakit ngaminen anaglajay umayak lakuma ken ka sumarong ka tawag ken surat mo di dagkon makaanay amang ep-ep kaawan mo dito'y sibay amang ep-ep iliw ko kaawan mo dito'y sibay malapdan daytoy rikna nga agladingi nga sikat malagip ko agsa sa inek daytoy puso tilak ame
sa kento jak maep tuy iliw ko ngem padase biyag ko nga ito rin dupay na sakit nga awate tinagsina dua nga puso magpinpin natin puray awantan tuy sidong ko jak tugang den nalipaten daayat mo daytadong mo awan umarta tuwing nga aytan sikalat makaringaan di kan tupulos malipatan na na minsan nagbalin ka apaset tibiyag ko agiyaman na tadim ka anang paraniyag nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray an kandito'y denga jak maepe tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin dupay na sakit nga awate tinagsina dua nga puso nga pimpin natin puray awantan tuy sidong ko jak tugang den nalipaten daayat mo daytadong mo awan umarta tuwing nga aytan sikalat nakarignaan di ka tupulos malipatan kada minsan nagbalin ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tagimteng ka anang paraniyang nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray awan kandito'y denna inayat ka napudno ken natarnaw ngem inkulbo tuy puso kening ka lilipatan pinilit ko na iliw-liwan sa empty-tuy kaong ka ketinawan kung saan ka para kaniya pudnuan narigan piti manglipat lupa'y pilit ko na iwagsin lagi mo agsugli
ket ngay mulan ibarukong ko kas may sa apuris narigan itimang lipan sa emiti naglabas dagidi apanagin bubulse aging ka ngayon ka nang lipat jakman may waksi latingit dito'y rigna ay nagrika iti agbiyan nagmaymaysa nagulip ka naranggas kinaulpit ka manangalilaw manangirurumen ken manangkulbo iliten ka ngaywaksi iti lagi ko tadi ka amay kari iti pamatek ko narigan iti mangliban sa emiti naglabas dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat jakman may waksi latingit ito'y rigna ay nagrika iti agbiyan nga agmaymaysa ipatek ka iti napudno inayat ka iti amin kinatao uray aniya tinaglabas ken ka saan ay subiyag ko tinapatay kaniya iti likodan umsi amangeg ko ipatpated ka tulad ta atu agura iti nalakang ko adu alunod isi nagaba tuy naken ko nuko na puso kiti sumuko saan ngay subiyag ko iti paturay ko kinapatid mo dito'y puso di laban ko dawaten nga isubat mo asisya
kaya to'y puso. Dawatin kay suman mo asisya di tapuso. Dawatin adi nakuman guliban. Dawatin nagri ka desisyonan, nalipaten ka wenno saan, kinaadto anaaramida, abasul jakon mabilang puso in ka man sinaktan, amok jaken ka nagkurang, ngem apay nakbinaybayan, naturet ka inak nagayayaman, manangalilaw ulbut ka anapeklan, na alam ti amin hinakong tinalikodan, manangalilaw ulbut ka anapeklan, awantan hinakong binaybayan. Nagriga desisyonan, nalipaten kan wen saan, kinaado anaaramida, abasul jakon mabilang puso in ka man sinaktan, amok jaken ka nagkurang, ngem apay nagbinaybayan, naturet ka inak nagayayaman, manangalilaw ulbut ka anapeklan, na alam ti amin hinakong tinalikodan, manangalilaw ulbut ka anapeklan, awantan hinakong binaybayan, manangalilaw